Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Jun 2025. Bicí baror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foila cúrut sai aijjar ar bícan hóboror surhí ókkol. Moundor uttore zoñl ókkol sáf goríbolla atongbadi zale Mog bagire fottí ekkán farattú kúli diya forer. Duniyaye Israil ar Iranor loráit mazé nozor di táikke dé thaimor mazé atongbadi zale Mog bagiye Rohingya ókkolor fara lari félaibolla kucíc gorér. Funaicóyan Laracor uggúa kemor mazé faní uçíyore manúic ókkol hána fina loiyóre duk far. Bidecór hóboror surhí. Gazat mazé Israile hamla gorí 69 zon Folostini mari félaiye. Hóboror húlasa. Arkan Moundu tounot Fúthalir 6 lombor nemerer atorafot dháke asé dé zoñl ókkol sáf goríbolla Ferampuru, Dargofara, Acíkkafara, Arobcáfara, aró oinno oinno Rohingyar fara ókkolottu fottí gór hain ezzon ezzon goríyore Mog bagire hañsé kúli diya forer. Ar honókiye nodiyóre hári nofaribó, fottí góttu diya foribó dé yián zana giyé. Osódi nozar diyé tákile becá-becí zulum ottasar ókkol goríbo hoiyóre dóñk ókkol diyé dé yián zana giyé. Yar age Februari macór 15 tarík lóti cúru gorí Me mac foijjonto Hawar Bilor Tana Cúkur rasta asé dé íba hóngora forer buli hoiyóre kúli loi zaiyóre Rohingya ókkolor áta hóngora báiye. Ehóno atongbadi zale Mog ókkole zoñl sáf gora forer hoiyóre Rohingya ókkolore ziraito nodi gulami sáippa estemal gorí abbar kúli loi za cúru goijjé dé yián zana giyé. Jun macór 10 tarík lóti nemere 6 ar nemere 10or atoraf sáf goríbolla ek farattú 50 zon goríyore manúic kúli diya foribó buli hoiyé. Atongbadi zale Mog bagir hókum loiyóre farar uggúa kothó ókkole hoicca fuain nái dé hítarattú gura fuain diya foribó hoiyóre bola zuri gorédde yián zana giyé. 6 lombor nemeret mazé asé dé fara iínottú uzu hísafe Fuk fara, Fosím fara, Uttor fara, Doóin fara, endilla fara hísafe 50 zon goríyore haindi di kúli diya foribó hoiyé dé yián zana giyé. Ze gór ókkole di nofarer híinottú 10,000 tiañ yáto 20,000 tiañ goríyore zoribana diya foribó hoiyé dé yián zana giyé. Atongbadi zale Mog bagi ar militari kaunsil loiyóre lorái cúru óiye lótiyóre atongbadi zale Mog ókkole Arkanor wotoni koum Rohingya ókkolore gulam faiye fán gorí zettúnot mazé zendilla mone hoó héndilla goríyore estemal gorér. Ar noóiya elzam ókkol diyóre mara dóra, zulum ottasar gorá becá-becí barái félaiye dé yián zana giyé. Ar Rohingya ókkolore dóri dóri ítarar hamot mazé golaiyóre loráir muúntu dháli sáippa estemal gorí Rohingya ókkolor nam nicán Arkanottú háñza féladde yián zana giyé. Duniyaye Israil ar Iranor loráit mazé nozor di táikke dé thaimor mazé atongbadi zale Mog bagiye Moundur uttore kessú Rohingya ókkolor fara lari félaibolla kucíc gorédde yián zana giyé. Goto háftat atongbadi zale Mog bagiye Hawar Bilor Tana Cúkot mazé farar uggúa kothó ókkolore mitingot dhahaiyóre Rohingyar hefazoti dhair babute mocuwara goijjé. Héçe mitingot mazé atongbadi zale Mog bagir kukurumiye hoiyé dé Rohingyar fara ókkol Zammoinna, Kulabil, Mangala, Cóñço Gozibil, Cilahali, Redwamping, aró oinno oinno fara ókkol lariyóre oinno mikká loi zaibar asé buli atongbadi zale Mog bagiye farar uggúa kothó ókkolore hoiyé dé yián zana giyé. Becbák Rohingyar hefazoti dhai e sóhorat mazé táke buli hoiyóre noóiya elzam di farar uggúa kothó ókkol mitingot mazé dhahaiyóre hoiyé dé yián zana giyé. Goto háftat mazé atongbadi zale Mog bagiye Rohingya ókkolor farat mazé aiyóre noóiya elzam di manúic ókkolore Rohingyar hefazoti dhair manúic buli hoiyóre noóiya elzam di di aam pablike Rohingya ókkolore dóri loi zai becá-becí zulum ottasar mara dóra ókkol goijjé dé yián zana giyé. Arkanor Funaicóyan tounot mazé toitta Laracor uggúa kemot mazé Jun macór 18 taríkor din faní uçíyore dhufi giyé dé yián zana giyé. Faní uiththé dé héçe 200 góror uore fanít mazé dhufi giyé buli kemor zimmadare hoiyé dé yián zana giyé. Beci zor donor zoriya faárottú faní ókkol bái aiyóre Laraisorgua kemor gór ókkol dhufi giyé dé yián zana giyé. Ehón faní uçónor zoriya manúic ókkole kessú gorí nofarér. Ehón faní uiththé dé zaga híinot mazé ókkol bát salón rañdí nofaredde híanolla buli becá-becí manúic ókkol dukkót asé dé hían zana giyé. Ehón hítarattú faní bicí ónor zoriya ekkán boibár zaga nái ar tíaibár zaga nái, gura fuain cúain ókkol loiyóre becá-becí dukkót asé. Aró kessú kessú gór ókkol faáror faní ókkol bicí bái aiyónor zoriya Laraicór uwá Rohingya ókkolor gór ókkol faníye bácai loigiyói dé hían zana giyé. Bidecór hóbor. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkole hamla gorí insáni modot loibálla giyé dé héçe 29 zon Folostini só mot 69 zon Folostini mari félaiye buli Gazzar sehét idaraye hoiyé dé hían zana giyé. Mari félaiye dé hín wacá tirecá hána fina loiyóre bicí duk fadde manúic dé hían zana giyé. Háftat mazé Folostini ókkol Nazarim roudor Salahuddin rastar mazé hámla goríyóre mari félaiye buli Al Jazira midiyat mazé hoiyé dé hían zana giyé. Hámla híbat mazé aró 100 zonor uore Folostini ókkol zohóm faiyé dé hían zana giyé. Hár thaimot mazé Israilor zalem fous ókkole mozolum Folostini ókkol wacá tirecá insáni modot loiyóre duk fadde thaimot mazé zákua hámla gorí maiyafuain, gurafuain ar dhoóñr manúic ókkol mari féladde hían zana giyé. Becá-becí Folostini ókkol zohóm faiyóre duk fadde hospitalot mazé dabai gorí nofarer. Israilor zalem fous ókkole hospitalot mazé hámla goríyóre hospitalor dhaktor ókkol ar hónzuk ókkol báñgi felónor zoriya becá-becí Folostini ókkol zohóm faiyé dé hítara dabai gorí nofariyóre duk fadde hían zana giyé. Aijjar hás hóbor e dé eddúr, ar bícon sóiya ar fúnoiya biya gulunore cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.